Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs dans la foi, aujourd'hui je vous invite à vivre la prière comme une rencontre intime avec Dieu. En elle, nous trouvons non seulement des réponses, mais aussi la force d'aller de l'avant. Approchons-nous de lui avec un cœur sincère, remettant nos soucis entre ses mains et confiant que son amour nous guidera toujours. Père bien-aimé, aujourd'hui nous nous prosternons devant toi avec une gratitude infinie, car en chaque nouveau jour nous voyons ton amour manifesté dans nos vies. Merci pour tes soins constants, pour ta fidélité qui ne faillit jamais, et pour nous unir dans un même esprit à travers tes merveilleux actes d'amour et de miséricorde. En ta présence nous trouvons la paix, dans ta grâce nous trouvons refuge, et dans ta bonté nous découvrons la force d'aller de l'avant. Seigneur, ouvre notre cœur pour que nous puissions nous aimer les uns les autres avec la même intensité et pureté que toi tu nous aimes. Enseigne-nous à vivre en harmonie, à être un seul cœur et une seule âme en ton nom. Donne-nous à nouveau ton esprit pour que tout ce que nous faisons soit imprégné de ton amour et reflète l'unité que tu nous as appelés à vivre en tant qu'enfants. Tiens, ouvre nos yeux, Seigneur, pour te voir en chacun de nos frères et sœurs. Puissions-nous reconnaître ton visage chez ceux qui souffrent, chez ceux qui ont faim, chez ceux qui ont froid et chez ceux qui vivent dans la peur ou l'oppression. Ne permets pas que nous passions notre chemin devant la douleur d'autrui, mais que nous soyons des instruments de ta compassion, apportant aide, espérance et consolation à ceux qui en ont le plus besoin. Nous te rendons grâce, Seigneur, car tu ne nous laisses jamais sans direction. Tu nous as montré un chemin d'espérance, un sentier qui, même au milieu de l'incertitude, devient de plus en plus clair et ferme sous nos pieds. Nous savons qu'en toi nous trouvons l'assurance que tout ira bien, que chaque épreuve sera vaincue. Et même si nous devons parfois traverser des souffrances, tu nous soutiendras et nous guideras vers le dessein éternel que tu as préparé pour nous. Seigneur, aide-moi à être une personne consciente de mes propres limites, à ne pas tomber dans l'orgueil de me croire autosuffisant, mais à reconnaître que sans toi je ne peux rien. Donne-moi le courage de ne pas faiblir face aux difficultés de la vie, de rester ferme quand les vents sont contraires et d'affronter chaque obstacle avec la certitude que tu combats mes batailles. Donne-moi l'humilité nécessaire pour accepter que sans ta grâce, je ne pourrai pas porter ma croix chaque jour. Quand la douleur frappera à ma porte, Seigneur, donne-moi la sagesse de ne pas la voir comme une punition, mais comme une opportunité de te prouver mon amour, ma fidélité et mon engagement envers la foi que je professe. Que chaque épreuve me rapproche de toi, que dans chaque difficulté je puisse apprendre, grandir et mûrir en tant que personne et en tant que chrétien. Que la souffrance n'endurcisse pas mon cœur, mais qu'elle me rende plus compréhensif envers les autres, plus miséricordieux, plus sensible à la douleur d'autrui. Et qu'au lieu de tomber dans l'amertume ou l'apitoiement, je sois un porteur de paix et de joie, témoignant de ton amour même au milieu des épreuves. Que mes paroles et mes actions reflètent la confiance que, quoi qu'il arrive, tu es avec moi et ta grâce me soutient. Merci Seigneur, car à chaque instant de ma vie, dans chaque situation, dans chaque défi, je sais que ta main est à l'œuvre. Je m'abandonne à ta volonté et je confie que tout ce que je te présente aujourd'hui trouvera réponse au temps parfait de ton amour. Si cette prière a touché ton cœur, écris-le dans les commentaires et remets ta demande entre les mains du Seigneur. Ensemble, dans l'unité et la foi, présentons nos besoins devant Dieu, confiant en sa puissance et sa miséricorde. Seigneur bien-aimé, en toute humilité et dévotion, aujourd'hui je t'offre ma maison, le foyer que tu m'as donné comme refuge et bénédiction. Tu es le maître de tout ce que j'ai, et c'est pourquoi je désire que nous demeurions ensemble en ce lieu. Que ta présence remplisse chaque recoin de mon foyer, le transformant en une enceinte sacrée, en un sanctuaire de paix et d'amour où ton esprit règne en souverain. Ô Seigneur, je te prie pour que la flamme de l'autel familial reste allumée chaque jour, que la prière ne manque jamais dans ce foyer, et que mes enfants, ma famille et moi apprenions à te connaître plus profondément, à marcher dans tes voies et à suivre ta volonté. Qu'ici, dans la simplicité de ce foyer, nous puissions te rencontrer dans chaque geste d'amour, dans chaque parole de gratitude et dans chaque acte de bonté.
Que nos prières s'élèvent quotidiennement jusqu'à ton trône de grâce, que de nos lèvres jaillissent des supplications sincères et des louanges ferventes, confiants en ton aide et en le soutien dont nous avons besoin. Que la lumière de ta sainte parole enveloppe ce foyer de sa clarté divine, illuminant nos pas et nous guidant à tout moment. Que dans cette maison résonnent des hymnes de louange et de gratitude pour les bénédictions que tu déverseras sur notre famille. Que la force des fondations de ce foyer ne repose pas sur le matériel, mais uniquement sur toi, Seigneur, car tu es notre rocher ferme, notre refuge éternel. Seigneur, que le témoignage de nos vies soit un phare qui guide nos voisins vers toi. Que quiconque franchit le seuil de cette maison sente qu'il entre dans un foyer de paix, où règne l'amour et où la présence de Dieu est palpable. Qu'en ce lieu fleurisse l'amour et que ses fruits soient doux et mûrs. Que seuls s'élèvent des paroles de bénédiction et que chaque conversation reflète le respect, la bonté et la gratitude. Fais, Seigneur, que nos portes soient toujours ouvertes pour accueillir avec hospitalité celui qui a besoin d'amitié, de consolation et d'affection. Que dans ce foyer ne manque jamais le pain, la solidarité ni l'amour fraternel. Et que dans chaque difficulté, nous puissions nous pardonner mutuellement, laissant derrière nous les différences, nous réconciliant avec sincérité pour que le soleil ne se couche jamais sur notre colère. Que de cette maison, Seigneur, nous sortions toujours par ta main, marchant ensemble vers ton temple pour t'adorer de tout notre cœur. Qu'au réveil chaque jour, notre première pensée soit pour toi et que chaque nuit nous nous abandonnions au repos avec l'assurance que tu veilles sur nos rêves et prends soin de nous. Enseigne-moi, ô Dieu, le langage du silence sacré, ce langage qui n'a pas besoin de mots, car en lui tout s'exprime avec la profondeur de l'âme. Enseigne-moi à rester calme en ta présence, à t'adorer au plus profond de mon être et à attendre avec confiance toute chose de toi, sans autre désir que l'accomplissement parfait de ta volonté. Enseigne-moi à me taire quand c'est nécessaire, à écouter ta voix au plus intime de mon être, à laisser ton esprit prier en moi d'une prière silencieuse mais puissante. Que mon cœur tende toujours vers ta gloire. Que mes pensées et désirs soient fixés sur toi et que ma vie entière soit un reflet de ton amour et de ta présence dans ce foyer que je te consacre aujourd'hui. Seigneur bien-aimé, en toute humilité je m'approche de toi, suppliant que tu libères mon cœur de tout préjugé, de toute crainte qui m'empêche d'accepter avec paix et sérénité tout ce qui provient de ta volonté. Permets-moi de comprendre que tes chemins sont parfaits et que même si souvent je ne les comprends pas, mon bien s'y trouve toujours. Que mon âme repose dans la confiance que tout ce que tu permets dans ma vie fait partie de ton plan d'amour. Donne-moi, Seigneur, un esprit ouvert et une intelligence illuminée par ton Saint-Esprit pour discerner ta vérité et marcher avec assurance sur tes sentiers. Que jamais je ne me ferme à la lumière de ta sagesse, que j'ai toujours la disposition d'annoncer avec joie ta glorieuse victoire. Proclamant par mes paroles et par ma vie que tu es Dieu, que tu règnes avec puissance et qu'en toi tout est possible. Confirme-moi dans la foi, Seigneur, non seulement par des paroles, mais par des œuvres qui reflètent ton amour et ta vérité. Délivre-moi de tout égoïsme, de tout désir de me grandir moi-même, et à la place, donne-moi la grâce de boire à ton cœur aimant, cette source inépuisable d'humilité et de tendresse. Que mon être entier soit enivré par la passion ardente de t'aimer et de te servir, par le désir sincère de m'abandonner complètement à ta volonté. Donne-moi, mon Dieu, la grâce de transmettre ton amour aux autres, cet amour qui rachète, qui guérit, qui restaure. À quoi me servirait tout en ce monde si je n'ai pas ta grâce ? Sans toi, Seigneur, je ne suis rien. Sans ta miséricorde, il n'y a en moi aucun bien. C'est pourquoi je te supplie d'écouter ma prière et de m'accorder ce qui servira véritablement à ta plus grande gloire, en particulier ce besoin que je dépose aujourd'hui sur ton autel avec foi et espérance. Ferme les yeux un instant, apaise ton cœur et présente au Seigneur ce que tu désires le plus dans ta vie. Demande-le lui avec foi, avec humilité, avec la certitude qu'il écoute ta clameur et répondra en son temps parfait. Seigneur, tout comme Jabez t'invoqua avec ferveur, aujourd'hui j'ose aussi élever ma supplication,
confiant en ta bonté. Ô Dieu d'Israël, comme je voudrais que tu me bénisses, que tu élargisses mon territoire, que ta main soit toujours avec moi et que tu me délivres de tout mal, afin que je ne souffre aucun dommage. 1 Chroniques 4. En toi je me confie, Seigneur, et dans la certitude de ton amour je repose mon cœur. Seigneur, quand viendra le jour où je devrais me présenter devant toi et rendre compte de chaque instant vécu, de chaque heure gaspillée, seule ta présence sera témoin de ma marche. Que dirai-je, Seigneur, quand ma vie se sera évanouie comme un murmure dans le temps et que mes mains seront vides devant ton regard d'amour? Toi, créateur de l'univers, maître du temps et de l'éternité, tu m'as formé avec un dessein, tu m'as appelé à être lumière au milieu des ténèbres, à semer l'amour, la justice et la vérité. Mais qu'adviendra-t-il de moi si je me présente devant toi sans fruit, sans offrande, l'âme desséchée et les mains vides? Ô Seigneur, quelle honte m'envahira quand je devrais prononcer des paroles que tu connais d'avance, quand tu devras écouter mes pauvres excuses qui n'auront aucun poids devant ta sagesse infinie. Tu me demanderas de parler de ce que tu sais déjà, d'expliquer l'inexplicable, de justifier l'absence d'œuvre, le manque de don de soi, la tiédeur de mon cœur. Il n'y aura pas d'argument valable, il n'y aura pas de mots suffisants pour masquer la vérité. Tout sera devant toi avec une clarté absolue. Et si j'ai rempli le temps de ma vie de fantaisie, si j'ai dépensé mes jours dans l'éphémère et le vain, si j'ai permis que mon âme se flétrisse sans fruit, que pourrais-je t'offrir? Seulement mon vide, seulement mes mains nues, seulement le fardeau de ce que je n'ai pas fait quand je le pouvais encore. J'essaierai dans mon désespoir de m'étreindre moi-même, de m'accrocher au peu qui pourrait rester dans mon être. Mais comment embrasser l'abîme que j'ai moi-même créé? Comment remplir l'espace où auraient dû être les œuvres d'amour, de miséricorde et de don? Mais quand j'étendrai mes mains en quête de consolation, je verrai, ô Seigneur, les tiennes. Je verrai en elles les plaies encore ouvertes, les marques du sacrifice pour les hommes, la blessure d'amour que tu n'as jamais cessé d'offrir. Et à ce moment-là, je comprendrai que, même si je suis arrivé les mains vides, ta grâce me reçoit encore, que ton amour pardonne encore, que ta miséricorde continue de couvrir l'âme repentante. Jésus-Christ, mon Seigneur, c'est seulement dans ta compassion que je peux avoir confiance. Non pas pour mes mérites, mais pour ton infinie bonté, je crie pour ton pardon. Que ton sang rédempteur couvre mes fautes, que ton amour infini reçoive cet enfant qui arrive sans rien dans les mains, mais le cœur soumis. Amen. Chers frères et sœurs, si vous sentez la présence de Dieu dans cette prière, montrez votre dévotion en cliquant sur j'aime et en partageant cette prière avec vos amis et êtres chers. Permettez-leur aussi de recevoir les grâces et d'être guidés sur le chemin de la vie. N'oubliez pas de cliquer sur s'abonner pour ne manquer aucune prière puissante, car chaque jour est une nouvelle opportunité de nous rapprocher davantage de Dieu. Mais rappelez-vous, si vous laissez passer, si vous n'agissez pas, vous pourriez être en train de refuser les bénédictions que Dieu a préparées pour vous et vos êtres chers. Ne laissez pas la porte des bénédictions se fermer sans que vous vous en rendiez compte.